Niin ja tere tulemasta takaisin minun kanavalle siis vaattamaan minun ylävaatetta. Ja tänään ylävaate käib sen Samusen mikrofoni kohta. Olette tunnut siis kuinnalli kanalille vaattamaan ylävaatet. Ning räägime siis lähemalt sest mikrofonist. Selle mikrofoni ma teesin tälle GearBestist. Ja võtame siit kohe välja siis informatsioon selle mikrofoni kohta. Nii. Selle mikrofoni nimi on BM700 mikrofon koos plastikust hoidikuga ja on sobilik siis raadio broadcastmiseks stuudio ja stuudioeri salvestuseks mustvärvus. Nii, BM700 tihendaja helisalvestuse mikrofon koos plastikust hoidjaga. Sinu parim salvestamise partner. Põhijooned. Võtab elektronskeeme kontrolli ja kullatud diafragma kapsel kõrget tekstuuri. Eesmärk on vähendada tausta müra ning eraldada peamisest heliallikast. Lai sageduse karakter 20 Hz-20 GHz. Muutab vokaalse esituse heli selgemaks, loomulik ja elav. 3,5 mm stereopistik sobib kõigile arvutitele enamasti. Armatiseeritud alus, plastikus konstruktsioon on projekteeritud vahu sees kaitseks mikrofonile. No mikrofoni kaitseks on siis see sammune vaht kate, mis on mul peal selle mikrofoni peale kuvandud. Vaht kate vähendab müra tagamaks selgema heli. Ideaalne raadios broadcastimiseks, heli salvestamiseks, karaokeks ja muuks. Kaabli pikkus on 3 meetrit. Nii, tähtis. See on kondensaatoriga mikrofon töötab ainult seadmega, mis annab piisavalt jõudu. Kui seade on ühendatud tavaarvutiga, kondensaatori mikrofon võiks kasutada üksi. Kui seade on ühendatud sulle arvutiga, siis ühenda sulle arvuti voolvõrku või kasuta 48 voltist Phantom Poweri, et saada piisavalt jõudu, kui heli ei ole selge ja piisavalt kõrgem. Kui seade ei suudnud anda piisavalt jõudu kasutamisel koos võimendi või siis nagu selle mikseriga, mis kus saate nagu igasugused helisid kokku panna või segata nagu noh ja nii edasi. Heli tugevus salvestatud võib olla madal ja siis kasutada ekstra 48 voltist Phantom Power adapterit, et ühendada see Phantom Power adapter ei kuulu komplekti. Ei saa kasutada mobiiltelefoniga tahvelarvutiga. Kui soovid paremat heli efekti, on helikaardi kasutamine soovituslik. Kui salvestate, siis pange mikrofon eemale võimendist vältimaks salvestamise müra võimenditetu. Toode detailid, nii tüüp on juhtmega, polaarne muster, ühesuunaline, sageduse pikkus 20 Hz-20 GHz, ühendab Windows XP, Windows 7, Windows Vista, Mac OS, Linux, Windows 98, Windows 98 SE, Windows Mi, Windows 2000. Nii muidugi Windows 10, aga mul on Windows 10. Ja võtame siit kodulegelikult lahti ka selle informatsioonin. Nii. Toote kaal on 346 kg, toote suurus on siis 5×5×15 cm. Ehk siis see pikkus on tal 15 cm, paksus on tal 5 cm ja siis laius on tal ka 5 cm. Ja siis pakk koosneb siis ühest mikrofonist, ühest plastikust hoidikuga, mille külged on mul kinnitatud, siis üks see noh, kaitse audio ühenduskaabel ja ingliskeelne manuaal. Aga aitäh, et on vaatasid ja ülevaadet, mina olin siis Kunnalju ja et pange like ja kommenti videodele kindlasti ning tellige mu kanal, kui seda teinud ei ole. Ja jagage mu kanal informatsiooniga ma selp, tuttavatele ja paljudele teistele, et mu kanalimuks alati on et mu kanalimuks alati uusi. Kas nüüd öelda?
jagage minu informatsiooni oma sõpradele ja tuttavatele, et minu kadalikus laati on nii uus. Ja see läheb asju. Jagage minu informatsiooni oma sõpradele ja tuttavatele palju teile teistele, et minu kadalik ilmuks uus sõvilise vaata, mis kadalik toimub. Ja kindlasti läge laines, minu kadalik vaatame nii uus võite video, mida vaadata. Kui te näete, et ma olen annetust väärt, siis te võite mulle julgelt annetada, leidate minu annetuslingi siit samusest video alt descriptionist või siis võite vaadata minu kanali sotsiaalmeedia infosse, seal on olemas ka minu PayPal donation nupp. Ja selle ja lõppu öelda, et selle mikrofoni hinnas on kõigest siis 11,15 €, nagu väga soodne mikrofon. Ja kindlasti kasutage Keelapesti veebipoodi, tellige nii palju kui vähegi võimalik, sealt saate enamasti kõik vajaliku endale väga soodsa hinnaga. Keelapest on parim, mis lisaks ostab veel teinud endale sooduspunkte ja kui te teete ülevaate, nagu minnagi teete ka punkte, millest te saate siis päris raha, millest te saate endale ostavus asju soodsama hinnaga. Ja see oli täna ülevaade ja järgmise korrani. Ja edut sulle aga kõigile kindlasti.